Okay, so before ta ko arugen kakabsat, la dakay manpasalamat an Guitarman and Manny Pulong for requesting this tutorial. And of course, salasalamat am amin dakayo, karkaro sin patuloy panong suportahan sina YouTube channel tako. Okay, so nalakalaan kakabsat, tan tulo lang di chords ay nausar and this coming pattern na bass, up, down, up. So, no din bass part, din na tuloy na tatabasin na nga to. So, 6, 5th, and 4th, up, down, up. Okay, so try ko. Inananusak sika si pigay taon edwani payan kanam ena umakan saken paingan sa adak dingan kanandaan magay maganap kun sika ngem nilayad ni ka ngem wenas din ubagan si. Okay, so kamana di kakabsat di verse 1 na and iparas ta ko din chorus. Wenas din ubagan sika, wenas din umansika. Ada doy sa nagkagagat yan naaanos na wenas din. Okay, so kaman na dilang kakabsat din chorus na and amikyaw sin verse 2, same chord progression mo't lang sin verse 1. Tinaynak na may sinsidong di pamilya, dakdakoy pamatik sin layad taydwa. Laylay daksika, inamag ko, indawat ko amin kabalat daita. Ngem minabusom na, wenas din ubagan sika, wenas din. And siri abo din verse 2 and then mantawli kayo ko sin chorus. Okay, so nalay nyo kakabsat din complete lyrics siya chords ni na. Ilahat ako din description ta ko isa baba. Okay, so inpoy ko sa tapno di kayo marigatan ay man anap-anap pa lang. Okay, so I think si di lang kakabsat di kailangan nyo ay mamuan tapno magitarahan nyo din buong kanta. Okay, so sasalang di strumming pattern na and tulo ay chords.